Hello sopite, tuni hin kilungsetna thusim khat, thinan akhen joulou lungsetna kiti thusim chu ana ngaikhom kit u hite. Lalboi le Kimnu hi mi hetnin chapang cha hi lhon jongle akilungset lhonin, kilungset hinkho ahin man lhonin, akilungset lhon anop laitah in Kimnu hinkho ana mollem tan. Kimnu thi jou kum khat lhin nikho maman Lalboi jong ana thi paipai tan ahi. Kimnu thi nikho in Lalboi in leiset a kikicheng hih jongle vangam a kakichen thotho hun ding ahiye ana tin ahi. Tuhin vangam a nomtah in aum lhon tan ahi. Kum ahung thah in, lhang jouse a khohui akaijin, ju le va hamgin jong kija louvin, leiset chung athip chet jengin, chule lou bol mite dia lou vat khoh laitah ahijeh in, in a um ding koima um ji louvin, lenna vangkho chu athip chet jengin ahi. Chule phalbi dap lai ahijeh in jong, kholai a vale koima akimu pon, lunghel hehot in, lunghel akai phongin, changa um petna lhi soso jeng thei in aumin ahi. Hichun, Nulun vahja jong ajalna khon chunga lhilungin phat cheso agelin, akakana lamin amel jong vet thei ahitapon. Chule alukhap jeng jong alhop jengin ahi. Hiti ahi jeng vang chun, khangjing tho ding agel le alungin angapcha mongmong pon. Hijongle vang homa kon nisa vah in, in ahin sal phat in, ahung thoudoh hamham in ahile, polama athilmu jouse chu ama din kana le lhisona thei jeng ahi kit in ahi. Hitia lhisoh pumpum a hinkho ana man laiyin, a inneipun an ne dingin ahung kouvin, hinlah asen ji lhilung chutchutna ana um chu aman jong adou jou pon, guhthim in lhi akitheh in, hinlah pasal jep atile akijapina ahin neiyin, koi hephalou bangin ajinu kom ahin jonin, hitin agasei e, Ven, ima jouse hi Pathen in agon ahibouve. Ibola umtalou ho pulna dou a hinkho kapkap nahim? Tua hi eini khankho ding bou igel a, hinkho iman ding ahitai tin agalhemin, hinlah alungsunga anuh guh abingin, alunglai a lonlhi thonggo bangin alongin ahi. Nulun vahja hi pendoulin, mihem dang toh ana kibang jep pon. Chule apul doudou nan anah gu sim theilou ahi kit tan ahi. Amani hin chapa chang khat seh ana nei lhon a, achapa lhon agollhon nop laitah a, kum 4 masanga tulai phat tah a ana mollemsan lhon ahitai. Nulun vahjate nupa hin chapa chang khat seh ana nei lhon gollhang Lalboi chu adam laiyin chapang patah, khosung houbung sunga sinthei umtah ahina bana agol apai ho toh osanga jong kihou khalou ahin. Chule amel jong mihem mit vet din alhingset in, chule Pathen ging mi khat jong ahi kit in ahi. Hinlah hitobanga mi jousen asinthei le angailut pen u chu hetman louvin thina ahin toh in, hichu alungset pen Kimnu angailut val jeh ana hi tin midang hon asei un ahi. Alungset Kimnu jong chu ama masang jep kum 1 masanga thina ana toh ahitai. Amani kilungset thusim umdan chu hiti hi ahi. Lalboi hi alim vet din gollhang lhingset hita jongle anu pheiphunga ana kichol jing nalaiyin, chule alungsunga lungsetnan mun ana nei khapon. Khatvei hi aloiho toh akhogal uva agavalen uva nungah chapang melhoi tah khat ahin mudoh in ahi. Hichun alungsunga ahet khah lou beh thil ahin neidoh tan ahi. Hiche nungah chapang nu min chu Kimnu ahi. Chapang lunggel tobang ahi jeng vang chun, nidan khat jeng jong hiche nu chu amu loule among thei mongmong tapon, aman jong ipi ti kahi ti akihetdoh lou vang chun lungsetna kiti chu ana hitai. Lalboi umchana kon chun aloihon alunggel bailam ten ahin mandoh un, hijeh chun ama het masangin ana jolpeh tauvin ahi. Aman ahin hetdoh chun ajachatnan adimin, hinlah lungsetnan ajo val jeh chun akipah lheh jengin, hijongle amanu melmu ding chu thi ginin ana ging kit in ahi. Tehse hon ilungset tah khat koma um sangin hompi anga tou ding kangapcha joi atiu chu aman jong atho ahitai. Hinlah amel amu loule among thei kit pon, aloiho hapanna jalin kamcheng tah in ahung houlim tan. Chule numeinu jong miching tah ana hi jeh chun phatah in ahoulimpin, ahivangin lungsetna ipi ahi ahet nom lou dan le anem pen a class 12 beh achai tokah a dongma anei nom lou dan thu ahin seipeh tan ahi. Chuin alunggel in van le lei aphan, avel a sei kit ding lah ajah acha tan, mil jeng ding lah amil thei deh pon, hitia genthei athohna asan behseh tah jeh in an ngol in taona ahin mang pan tan. Chule insung maicham jeng jong a inkote toh taona ahin mang pan tauvin, chuin phat chomkhat jouvin koima het louvin guhthim in boinu hel in ache kit tan ahi. Kimnu jong hi chapang gen ngai tah ahi jeh in Lalboi in ahel chu koima dang ahetsah pon, ama le alungthim bouvin ana he in. Chule Lalboi in jong Kimnu ahel chu aloi ho het dingin anga tabangin aumin, jan khangkhang in Kimnu te kholam chu ache jingin, masanga mi meisen pen pa chu tuhin lungsetna jal in angam pen in ahung pang tai. Chutichun Lalboi in taona aman toh thon Kimnu chu aga hel jingin ahile, Pathen in Kimnu lungsung kot ahin hongin Lalboi dingin ahung nom tai. Chutichun koima dang hetpeh louvin kilungset hinkho ahin mang lhonin, ani gel lhon a first love cheh ahi lhon jeh chun akilungsetna lhon khaogui chu adet lheh jengin, Pathen tilou leiset mihem khat le nin amani akhen jou ding chu tahsan jou hitapon ahi. Kon ipi sei jongle kikhen talou ding, chule thinan jong eikhen jou lhon ponte ti hi amani kitepna chu ana hitai. Hitia ahung kilungsetna lhon chu koima dangin ahetdoh lou vangin kum khat ache tan, Christmas jong ahung lhung paipai tai. Midangin ahet phah lhon lou vangin Christmas le New Year chu akhamcha bep in nomtah in amang lhonin ahile, tuhtang theilou phat le ni chu ahung chalchal in school kihon phat ahitah jeh in Kimnu jong school jon dingin aum tan ahi. Lalboi vang hin insung hahsat jeh a alekha sim ana banjom jou lou ahitai. Kimnu school che ding ahitah jeh chun apotdoh ding nijan chun Lalboi toh kimuto lhonin, thimthu asuh lhonin, chule akigeldoh to jingna lhon dingin jong thilpeh khat cheh akipeto lhonin, kilhalal tah in cholngah noiya tou lhonin, hiche jan chun ahin lai damsung hun a dinga akimuto lhonna achaina pen chu ana hitai. Kimnu school achedoh lhani jouvin Lalboi amangse jingin, tulai panga mobile phone ana umlou lai jeh in kijahmat tona vang ahahsa lheh in ahi. Lalboi in amang jeng jong koima koma seidoh angam pon, Kimnu amangset jing jeh chun akipana mel apu thei mong mong pon, midang hon adoh u jongle a-imna lai in ahi. Khatvei hi kinchat phah louvin Kimnu school principal pan Kimnu pa ahin phone in, Kimnu natna kidang tah khat a anat jeh a JNIMS Porompat a polut ahi dan ahin seiyin ahile, Kimnu nu le pa lunggel in van le lei aphan ahi. Ajeh chu Kimnu masanga a u te mi phabep ana mollimsa ahitauve. Hitichun Kimnu chun ahin mollimsan kha kit deuvem tin JNIMS a chu athi dal jeng lhonin, jenna thei chanin ajen un, hitia abol lhon vangin achanu lhonin aphat lam ahin mano tapon, koi phat malah in asetna lam joh ahin no tan. JNIMS a bu le tui jong aphatcha nelou khopin lhani tobang ahin boipi lhon tan. Alangkhat a Lalboi in jong ahinkho nommo tah in amang kit in ahi. Kimnu dammo lam chu ana het phah lou ahi kit in ahi. Ajeh chu aseipeh ding mi koima umlou ahije. Lalboi in Kimnu jun chutia ahung doh kal angah lal lheh in, phat chomkhat jouvin akihetto jingna ding hun a Kimnun ana peh khotjem chu ahung mol jep jep tan. Ama jong alung anopmona kikah chun lunggentheina anei kit in, ama jong bu nelou tui donlou tobangin hinkho amang kit tan ahi. Jan khat hi Lalboi in mang kidang tah khat anei in, hia chun Kimnu bang le ahung kivon a, aheng lam ahin jot chu amun, houpi ding atile ahoupi thei pon. Hichun Kimnu chu amang paipai tai. Hiche ni jan chun Kimnu tahsa damdoh jou talouva, JNIMS a leiset ngaicheng le alungset pen Lalboi dalha a, setlei kholsin chang ahitai. Lalboi ahung khahdoh chun alunggel anom thei pon, calendar aga vet le June ahitah jeh chun, o, tuni le Kimnu hung ding ahitante tin vaikon doh talouvin, Kimnu chu bus parking a apong nga tho tan ahi. Lalboi in sun nilhum a bus parking a Kimnu anga vang chun, Kimnu ahung mong mong tapon, in lam che ding kigot laitah in, gari phabep ban neicha ahung kijotna, flag vom ahin kitah u chu amun, koi bep hiding hija, tin angah doh in ahile, Kimnu te kho lam chu ajon paipai tan, hichun, aman jong ahin geldoh le adip lha jing jung jengin, miho kihouna chu athim ngai lele le, alungset pennu lungtamsa hung kipoh ahi chu ahedoh tan. Hichun, kitim jou talouvin, mi chujat lah chun ahung kap lha jing tan, aneova pat kap lha theilou ahi jeh chun, ahung kon kit tan, miho chun anahna in ahin sulih uvin, ahile miho chu athil umdan chu ahin hethem un, Kimnu thi a akap bep u hilouvin, Lalboi hinglai jong chu akappi jo kit tauvin ahi. Chuni bou chun, midangin amani kilungset chu ahin hetdoh u ahiye. Lalboi hinkho mandan chu Kimnu nu le pan ahin hetdoh chun, Lalboi akouvun, Kimnu mel a amu din pon khat asilpeh un, chule Kimnu amilna dingin temna anei un. Hinlah, Lalboi in leiset a kicheng hih jongleng, vangam a kakichen thotho lhon ding ahi tin aseiyin, thina in jong eikhen jou lhon ponte tin aseiyin ahi. Tichun, phat ahung chalchal in, Kimnu thina jong kum khat lam alhing tan, hinlah, Lalboi in alungsunga Kimnu milna dingin phat mong mong anei tapon, chule Kimnu mel a amu ding ana peh u pon jong chu lhinonna bep seuvin anei kit tan ahi. Masanga tahsa pha le mi melhoi tah pa chu tuhin amel vetna vet thei ahi tapon. Aloi hon nungah dang ho jol dingin atem jing un hinlah, songpi koma thu kisei bep abangin, ama hinkho man chu achunnu in ave jou talouvin aumin, hinlah guhthima lhi kitheh tilou, bol ding dang ima anei deh pon ahi. Khatvei hi, Lalboi in Kimnu lhankhuh agaven ahile, Kimnu lhankhuh chu lentah in ahomin, hichun Lalboi in a ahung kile in, tupeh akilah in, Kimnu lhankhuh chu ahom lai chu agahuhbit in ahi. Het ding khat chu, lhankhuh hom ho hi chapang ti chu tehse hilouvin ahuhbit ngailou ahi. Phat chomkhat jouvin, Lalboi chu natna kidang tah khat in ahung dammo tan, JNIMS a apui u le phatchomna amu tapouvin, hitia adammona chu lhani alhing kit tan. Chule adammo dan jong Kimnu dammona toh thakhat chet ahi kit in ahi. Lhani lam akijen tah vangin chomna ima anei deh pon, Kimnu thi ni maman ama jong JNIMS a aleiset hinkho ana bei kit tan ahi. Amani thi mel chu midang a toh kilou pon, athi lhon in jong amel lhun neo khat cha jong akikhel deh pon ahi. Kimnu le Lalboi leiset a kicheng lhon tahih jongle, vangam a kicheng lhon din ana kitem lhon in, adammo lhon dan, athi dan hon, athina mun hon chule athi nikho jong ana kibang chet in ahi. Tuhin vangam a nomtah in khupting le ngam bong bong in um lhon tante. Hinlah, leiset a adalhah chengse hin iti hinkho aman ding u hitam? Hiti ho agel a, nulun vahja hi lhilung chutchut a hinkho ahin man a, hitia chu alhangai a kapkap jeng ahiye. Hello sopite, thusim hichan hin nachai u hitin, aban kit lang le thusim hitalouva, nam nungah gollhang ho, nam jem le nam pona akivon nau lim ho ina vetkhom kit diu hin ana ngah hat jing ute. Chule ka channel hi like, share le subscribe nahin bolpeh din temna kahin nei e.